السلام عليكم. فيديو جديد اليوم هي السبت. في هذا الفيديو غادي نزيد نوضح لكم الفرق ما بين لمس الشمل العادي ولم الشمل بعقد عمل. لم الشمل العادي قلنا ولا تيمشي حتى 42 شهر، يقدر يستغرق قل، يستغرق الماكسيموم هو 42 شهر. والانسان اللي كيدير لم الشمل العادي كيبقى في بلاده، يعني الزوج يكون هنا والانسان اللي غيكون متكفل به تيبقى في بلاده حتى تخرج ليه سيرتيفيكات سيليكسيون عاد كيجي. يعني يقدر يدوز 42 شهر في بلاده ريتما انه تخرج ليه سيرتيفيكات سيليكسيون وياخذ الفيزا ويجي. بينما الانسان اللي عنده عقد عمل يقدر يدير لم الشمل بالالتحاق الزوجه او الزوج بالزوجه ديالو اللي كاينه هنا، وما كتستغرقش هذه المده كامله، كتستغرق غير بعد الاشهر، يعني تقدر تمشي حتى 14 شهر ماكسيموم. واحد المعلومه نزيدها لكم، راه ماشي بكل شي عقود العمل انك تقدر دير التحاق الزوج او الزوجه بك هنا في كندا. سا ديبون على لا كاتيجوري ديال عقد العمل اللي عندك. كاين عقد العمل اللي كيسمح لك انك دير التحاق الزوج او الزوجه هنا، وكاين عقد العمل اللي ما كيسمحش لك انك دير الالتحاق بالزوج او الزوجه، وما كيسمحش لك حتى انك تاخذ بطاقه الاقامه الدائمه. يعني باش نتفاهموا على القضيه، كاينين عقود العمل اللي كيسمحوا انك تاخذ بطاقه الاقامه الدائمه، وكيسمحوا انك دير التحاق الزوج او الزوجه هنا بكندا، وكاينين بعض العقود العمل اللي ما كيسمحوش لك لا ببطاقه الاقامه الدائمه ولا بالالتحاق الزوجه. الخلاصه ديال هذا الشيء كامل وهو ان الانسان اللي تيدير عقد اللي تيدير لم الشمل العادي كيقدر الانسان المكفل به تبقى حتى 42 شهر في البلاد، عادي يمكن لك تخرج ليه سيرتيفيكات سيليكسيون هنا بالنسبه لكيبيك، كنهضروا على بالنسبه لكيبيك، عاد تخرج ليه سيرتيفيكات سيليكسيون وياخذ الفيزا. بينما الانسان اللي تيكون عنده عقد عمل وسا ديبون على حساب العقد العمل اللي عنده، ماشي كل شيء عقود العمل كتسمح بانك دير التحاق الزوج والزوجه. اذا كان تسمح لك العقد العمل انك دير التحاق، انا ذاك الانسان اللي متكفل به اللي غادي يلتحق هنا الماكسيموم اللي كياخذ منه حتى 14 شهر. كاين الناس اللي جاو، كاين الناس اللي جاو على 7 شهور، كاين اللي جاو على 6 شهور. داكشي على حسب مصلحه الهجره وعلى حسب الوثائق وعلى حسب السرعه ديال المضاف ديال الهجره. والخلاصه ديال هادشي كامل وهو ان الانسان اللي تيدير لم الشمل العادي كيبقى 42، يقدر يبقى 42 شهر في بلادو عادي يجي، والانسان اللي كيجي بعقد عمل وكيدير التحاق راه كيدوز المده ديال العقد العمل كامله، شوف واش عنده التعامين او 3 سنين، وعاد انا ذاك كيدفع لا دوموند البطاقة الإقامة الدائمة عاد باش تخرج لي سيرتيفيكات سيليكسيون. يعني إلا جيتي تشوف هذاك اللي تيكون في البلاد وكيدير لم الشمل العادي كيبقى تما في البلاد 42 شهر ماكسيموم، ومن بعد كياخذ سيرتيفيكات سيليكسيون الفيزا وكيجي لهنا كياخذ بطاقة إقامة دائمة من بعد 3 شهور. ولكن هذاك اللي تيجي بعقد عمل وكيجي بالزوجة ديالو كيدوز 3 سنين ديال عقد العمل اللي عنده، وعاد زائد واحد 6 شهور حتى العام باش تخرج ليه بطاقه الاقامه الدائمه، وربما يستغرق الوقت اكثر من داكشي. ولهذا هما راه كما قلت لكم انا في الفيديو قبل راهم حاسبين، يعني هذاك اللي تيبقى في البلاد تيبقى ماكسيموم يقدر يبقى 3 سنين ونص، وهذا اللي جا لهنا راه عنده في عقد العمل 3 سنين وكتزادوا عام باش ياخذ بطاقه الاقامه هي 4 سنين. كيف كيف بحال بحال حاسبين. يلا نخليكم على خير ان شاء الله، وما تنساوش انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخر باش تسمعوا التسجيل اللي قلت لكم الدليل على ان واحد السيده جابت الزوج ديالها في مده 27 شهر. وغتلقاو في صندوق الوصف غادي تلقاو الروابط اللي كيهضروا على هذا الموضوع، هذا على موضوع ديال التاخر بالنسبه للم الشمل هنا في مقاطعه كيبيك. ولكن في باقي كندا راه ما كاينش هذا المشكل. لهذا انا كنوصيكم إلا قدرتوا عندكم لونجلي وقدرتوا تمشيوا للمقاطعات الأخرى توكلوا على الله. ما كانش عندكم لونجلي ما عليكم إلا في نوفو برونزويك، أو لا حتحضر راسك وغادي لهنا لكيبيك وتدفع وتسنى الشروط ديالهم، راه ولاو دايرين الشروط شوية. والمهم نتمنى لكم خير ونتمنى الخير للجميع،
وملتقانا إن شاء الله في فيديو آخر ممتع إن شاء الله. يلا السلام عليكم. Les délais de traitement pour les demandes de parrainage, ce qu'on appelle la réunification familiale en immigration, ça explose au Québec. Et aujourd'hui, dans la presse, on apprenait que les délais au Québec sont deux fois plus élevés que dans le reste du pays. Et je me suis souvenu d'un cri du cœur que j'avais vu il y a quelques semaines. C'est une femme qui avait été invitée à l'Assemblée nationale par Québec solidaire et elle avait expliqué sa réalité. Elle avait expliqué que son mari et que sa fille ne pouvaient pas venir au Québec. Ça faisait une éternité qu'elle était ici, qu'elle ne les avait pas vus. Et c'était franchement bouleversant. On l'a retracé aujourd'hui. Il s'agit de Taline Némé. Elle est infirmière. Elle vient tout juste de finir de travailler et elle est au bout du fil. Madame Némé, bonjour. Oui, bonjour. Madame Némé, merci d'être avec nous. Il y a quelques semaines, je vous le dis, j'avais vu votre cri du cœur. C'était absolument bouleversant. Racontez aux gens qui nous écoutent ce que ça veut dire concrètement, humainement, les délais en matière de parrainage, de réunification familiale au Québec. Bon, moi, quand je commençais à faire le parrainage pour mon mari et ma fille, donc c'était habituellement, c'était 14 mois. OK, pour Québec, 14 mois. Pour les autres provinces, c'était 13 mois. OK, on dit que ça passe une année. Mais au fur et à mesure, les délais, ça a été augmenté du 14 à 24. Et récemment, c'est 27 mois. 27 mois, c'est d'être loin de ta famille. C'est quelque chose que... Ça te tue petit à petit. Heureusement, juste pour vous dire, parce que vous venez de m'appeler, ça fait une semaine que mon mari et ma fille, ils sont venus du Liban. Ils sont arrivés en visa touristique, malgré que c'était pour 4 fois, ils ont été refusés parce qu'ils ont des liens forts au Canada. Ils ne doivent pas venir au Canada parce qu'ils vont venir y rester. Donc, vu la pression qui a été faite récemment, donc mon avocate a envoyé une lettre de reconsidération à Beirut Immigration, que comment vous refusez une fille de 6 ans d'aller voir sa mère. Et ensuite, ils ont repris leur visa touristique. Mais juste pour vous dire que, OK, pour moi, c'était quelque chose de très, très bon que ça a été fait de cette façon. Mais est-ce que vous pouvez imaginer qu'il y a des centaines, des milliers de personnes qui attendent juste pour voir leur famille? Parce que le visa touristique, ce n'est pas garanti du tout. C'était une chance. C'est une loterie. C'est ce qu'on dit, c'est une loterie pour nous. Parfois, l'officier, il vous dit « OK ». Je vais vous donner votre visa touristique, mais il y a beaucoup, beaucoup de fois, ils refusent de donner le visa touristique. OK. Expliquez aux gens qui nous écoutent, Mme Némé, ce que vous faites dans la vie. Vous êtes infirmière. Dans quel domaine? Moi, je suis une infirmière, donc je travaille au débordement des urgences au Cité de la Santé. Ça fait depuis février 2023 que j'ai commencé. J'ai fait mon intégration à la profession. Je viens de finir mon examen. Donc, le 18 septembre, c'était mon examen de l'Ordre des infirmières. Et le deuxième jour, le 19 septembre, je suis allée à l'Assemblée nationale pour donner mon témoignage. Alors, j'attends toujours mes résultats. Alors, c'est ça, je suis ici avec mon fils. Mon fils, il a 17 ans. Donc, je travaille. C'est vrai que mon mari et ma fille, ça fait une semaine qu'ils sont là. Nous sommes très contents. Ma fille, elle vole. Elle est très contente. Elle me dit que maintenant, nous sommes une famille. Parce que ça fait plus qu'un an et 7 mois que j'étais loin d'elle. Mais n'oubliez pas qu'ils sont des visas touristiques. C'est-à-dire que dès le premier jour, j'ai fait une assurance privée pour eux parce qu'ils n'ont pas de RAMQ. Pour le moment, il n'a pas de RAMQ. Ensuite, mon mari, il est en visa touristique, donc il ne veut pas travailler. Il doit faire une demande pour un visa de travail ouvert qui va prendre à peu près 5 à 6 mois. Donc, durant tout ce temps, c'est moi que je suis responsable financièrement et tout ça. Donc, mon mari doit rester à la maison. Mais Madame Némé, considération pratico-pratique, là, votre mari pourrait travailler demain matin, là.
Non, parce qu'il est envisagé. Non, qu'il non, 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 c'est, oui. Non, c'est pas ce que je veux dire, Mme Némé. Ce que je veux dire, c'est, disons qu'il n'y avait pas ces considérations de visa, il pourrait intégrer la force de travail au Québec, là. Oui, c'est ça, parce que tout d'abord, ils parlent français, tout d'abord, nous sommes jeunes, ils peuvent travailler, donc ils travaillent dans la restauration au Liban, ensuite, ils travaillent dans le main d'œuvre avec son père durant ces années, donc il me dit que dès aujourd'hui, je peux travailler, mais vu que ça, c'est ça la condition, il doit attendre 5 à 6 mois pour prendre son visa de travail. Alors, quand vous essayez d'avoir des réponses là, à l'immigration, est-ce que vous êtes capable d'en avoir? Maintenant ou bien... C'est le problème que à chaque fois... Par exemple, pour moi, dans mon cas, au début, quand j'ai présenté mon dossier pour le parrainage, c'était en décembre 2022. Et durant tout ce temps, ma demande, il n'était nulle part. Je n'avais pas de numéro de dossier. Aucun officier a été désigné à mon dossier. Alors, à chaque fois que je leur contactais, mais où est mon dossier? Pourquoi je n'ai pas un numéro de dossier? Ah, on ne sait pas. Ensuite, mon dossier a été envoyé par un problème technique. Au lieu d'être envoyé pour un parrainage externe, ça a été envoyé au bureau de parrainage interne. Donc, ensuite, il a eu un retard pour mon dossier. C'est juste récemment, en juin 2023, je viens de recevoir depuis 10 jours que mon dossier, j'ai eu un numéro de dossier, c'est-à-dire après 10 mois, après 11 mois. C'est épouvantable. Ben, bonne chance avec la réunification officielle, Mme Némé. Merci beaucoup. Ouais. Merci à vous. Bonne journée. Je me tourne maintenant vers Benjamin Bruno. Il est avocat en droit de l'immigration. Il n'est pas l'avocat de Mme Némé, mais quand même, on va faire le point. On va avoir une autre perspective là-dessus. Maître Bruno, bonjour. Bonjour. Écoutez, vous venez d'entendre Mme Némé raconter là, son chemin de croix en matière de réunification familiale. Expliquez aux gens qui nous écoutent la particularité là, de ce qu'on appelle le parrainage dans les quotas d'immigration. Alors, il faut savoir qu'il y a une situation particulière au Québec du fait de l'accord Canada-Québec sur l'immigration qui date de 91, enfin pour sa dernière version majeure. Puis, dans cet accord, le Canada accorde au Québec le pouvoir de sélectionner les immigrants dits économiques, donc les gens qui sont sélectionnés pour leur contribution au marché du travail. Et en l'échange de quoi le Québec devait s'engager à prendre une part d'immigrants dans le total des immigrants du Canada qui soit proportionnel à son poids démographique. Puis l'accord permettait, enfin, est supposé toujours permettre au Québec, en fait, le but est d'éviter que le Québec perde son poids démographique au sein du Canada. Et l'accord permettait même au Québec d'aller 5% au-delà pour que le Québec, s'il souhaitait faire un rattrapage démographique, puisse prendre plus d'immigrants que son poids démographique. Avec les années, il y a eu un glissement sémantique sur... dans l'accord, on parle de niveau d'immigration, puis d'objectif. C'est devenu des cibles, puis des seuils. Puis aujourd'hui, quand on parle des seuils d'immigration, on parle de quotas maximaux. Alors que ce que dit la loi de l'accord Canada-Québec, c'est que c'est un seuil minimal que doit prendre le Québec. Là où ça affecte particulièrement les gens dans les processus de regroupement familial et de parrainage, c'est que ils sont un peu entre deux catégories. Le système d'immigration, il est un peu... il danse sur deux grandes jambes. Il y a le système d'accueil des réfugiés qui cherchent à être protégés de dangers à l'étranger et l'immigration économique qui sont des immigrants, on va dire, pour simplifier, qui sont considérés désirables parce qu'ils contribueraient, ils sont sélectionnés pour leur contribution au marché du travail. Et le regroupement familial là-dedans est un peu oublié entre les deux. Dans le sens où quand le Québec se fixe des objectifs d'immigration annuelle en disant on va sélectionner 50 000 ou 60 000 immigrants par année, le gouvernement veut englober toutes les catégories d'immigration
sans prendre en compte que les personnes qui épousent des étrangers ou qui ont des on peut pas vraiment, disons, prédire combien de Québécois vont vouloir se marier et se réunifier. Merci d'avoir été avec nous, M. Bruno.